Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa katatũ wa matukũ 22, mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2025. Karibu tũmanyĩthye maũndũ me kĩvathũkany'o. Nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kalonzo Musyoka easya akavetanga koti wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ atw'ĩka mũsumbĩ. Mũsumbĩ Ruto nĩwakũlya atongoi makwatane na kũvetanga ũkavila na kũete maendeeo vaa Kenya. Mũyumbe Rachel Kakinyamai enda mwĩthi wa ngamĩle ũla ũnatonyanie na kavyũ ekĩwe mbĩnĩ. Na asyai sukulunĩ wa Ndatanĩ Kĩthioko nĩmaandamana methĩa sukulu ũte na kĩlasi kya JSS. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩe, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathana nthĩnĩ wa mũthenya wa mbee akavetanga mĩvango mingĩ ya Mũsumbĩ William Ruto alika ũsumbĩnĩ mwakanĩ wa 2027. Kalonzo, ũla watongoesya ũmbano wa nzama nene ya ũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper ũmũnthĩ, nĩwaweta kana ene nthĩ onthe, nginya athũkũmi ma silikalĩ mena kĩo kya koti mwingĩ ũte na maana woveewe mĩsalanĩ yoo na akaivetanga na mũthenya wa mbee ethĩwa ene nthĩ makamũnenge mwanya wa kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ. Benjamin. Kalonzo nĩwaweta nĩwĩyũmbanĩtye kwosa sula ya Trump ethĩwa ene nthĩ makamwĩtĩkĩlya kũtw'ĩka president mwakanĩ wa 2027, na wĩa wake mũthenyanĩ wa mbee ovisinĩ nĩ kũvetanga mĩvango mingĩ yĩendee kũthũkũmĩthw'a nĩ President William Ruto oyu. Kĩnandũ kya mbee kĩla Kalonzo aweta Sanzu akakĩvetanga nĩ kĩla kya nyũmba, kĩla ũkũweta kĩi na ũunĩko o na ũmwe kwa athũkũmi ma silikalĩ vamwe na mwene nthĩ wa kawaida. I repeat, as I've done before, that taking over the leadership of this country, executive order number one, do away with housing levy taxes. Yes. They are unconstitutional. They are almost an abomination. You don't take public land, give it to your friends. You're selling steel and cement to them. You've even taken over Bamburi Cement under conditions that are questionable. And then you call that free housing, affordable housing. So, like Donald Trump has done, issued so many executive orders. Sisi tunajiandaa na hiyo moja kwa sasa. We are very clear about it. Sekta ingĩ ila Kalonzo ũkwathana akavetanga mĩvango ya President Ruto nĩ nthĩnĩ wa kĩsomo na ũiiti, ila waweta ineekie kwanangwa nĩ ũsumbĩ wa oyu. Because the education system is a mess. Our health sector has been state captured by Adani. Remember, Adani is still hovering around. We have said, by the way, the one commission we have already started working on is the State Capture Commission. That one we're working on, because they will have to be held accountable. A lot of Kenyan students cannot access university education. Mtoto akimaliza grade 9, driver nikamuuliza anaenda wapi, hajui. Health sector, messy. Education sector, messy. An average Kenyan, and I'm asking every Kenyan who has a payslip, a payslip, every Kenyan with a payslip, if you now do not come out, because these are the middle class people who sat at their comfort zones and they saw Kenya Kwanza take over the reins of leadership. Now, if you feel a way all of us are feeling, make it your business to unite the country against getting William Ruto and Kenya Kwanza out of government. Kalonzo na ũtongoi wa NEC kyamanĩ kĩĩ kya Wiper nĩmakany'a President William Ruto kana ĩvinda yake ũsumbĩnĩ nĩ ĩthelu, na ene nthĩ onthe nĩmakwatene kwa wasya ũmwe mamwĩnũkye mũsyĩ vate tei. We want to tell him the country is so united more than ever before. In fact, it has never been as united as it is since independence around one goal, to defeat William Ruto at the next elections. So, asijisumbue sana kusema anaunganisha nchi. Nchi imeunganika. Wakenya wako sawa. Oyu twĩneena ĩũlũ wa a national leader, the hope of Kenyans, wĩkwatyo wa Akenya ala me thayũ na ala yu makuĩtwe na mavu mekũkosyawa, wĩ katika Stephen Kalonzo Musyoka. O na asu mekwĩvanga wa mũnyoro wa masisya, memantha ũndũ maketha me part of system ya computer ĩsu ĩkwĩtwa Stephen Kalonzo Musyoka na movement ya Kenyans na Gen Z, ĩ kĩndũ kĩilyĩ ũu. Na ta Mbeya na ala angĩ Matiang'i, isu nĩ syana syonthe sya kũya katika ũtongoi, na onthe twĩvika ĩvinda ngona masisya mo ene, tondũ ũlilikana in the year 2002, leaders ala maĩ Kalonzo, Charity Ngilu, Saitoti, Raila mwenyewe, former kijana wa Mala, Moody Awori, Martha Karua, Kivutha Kibwana, na ala angĩ, mesie kwĩkala ũu maasya nũndũ twĩ na vata wa kwĩnũkya Moi na ũsyao wake wa KANU ĩvinda yu, vala President Ruto waĩ director of elections. Monthe maasya twĩamba kwosa ũmwe witũ, no kana tĩsinde mũndũ ũũ wĩ kĩvĩlanĩ. Kĩla kĩendete ũkwatany'a Kenyans, onthe meenda kwĩnũkya na united, kwĩnũkya mũndũ ũmwe no kana maisha moo maseũve. Kwoou no mamanthie ũla ũmwe ũtonya ũmatetheesya na akavika mbee. Na no w'o ũsu, o na asu angĩ meũnoa maangi mokĩte nzyĩmanĩ ĩno, nũndũ vati nzyĩma ĩngĩ ĩkũsyĩma mboo, no yenu. Ingĩ syonthe ikwetwa syĩmĩthya maangi, masisye kana nĩmathaa, mombany'e andũ moo, no kana matĩsomaa ete mamwĩe mũnene. Andũ ala maitũ twĩ namo nĩmo atenda kũete no kana twĩthe silikalĩnĩ, tũtw'ĩke deputy president, tũtw'ĩke prime minister, tũtw'ĩke ma cabinet secretary. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ wa NEC kwĩ ũmũnthĩ, Wiper nĩyatangaasa mũvetanga mũyumbe wa Dadaab Farah Maalim ta memba wa kyama kĩĩ, vala ĩngĩ yanenga President Ruto nginya mũthyanĩ wa mwei ũũ ũkĩte wa kelĩ aseũvye nzama ĩmwe ya IEBC, ethĩwa ti ũu matwaĩĩsye maandamano ma kĩtai. The National Executive Council, NEC, has fully approved the expulsion of Honorable Farah Maalim as the deputy party leader, which was announced by our party leader on January 15th, 2025. Wiper Democratic Movement will lead demonstrations by the end of March unless progress is made towards the reconstitution of the new Independent Electoral and Boundaries Commission. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana mũaanĩko, kĩmena na ũkavila ndwĩtĩkĩlw'a ĩkũlya atongoi onthe kũka vamwe kũete maendeeo vaa Kenya. Mũsumbĩ asya kana atongoi makwatana vaa Kenya maendeeo ma nthĩ ta kĩsomo nĩmeũkwatĩkana. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Onena na ene nthĩ ndambũkanĩ ii sya ĩlembeta ya Western, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie atongoi na Akenya ta maĩle ũkwatana vamwe na kũendeesya Kenya na mbee. Ndongoi kũthũkũma syĩ mũamba no kenda kũtwaa nthĩ ĩĩ na nzĩa ĩla yaĩle, ĩte ya mĩsingi ya kĩmĩvaĩ. Tumekubaliana, Kenya hatutaki tena migawanyiko na chuki na ukabila. Tunataka sisi wote tuungane kama timu moja. Si mnajua huyu Wanjala alichaguliwa na ODM? Na ni mtu ya kusumbua. Tulichaguliwa mirengo tofauti. Lakini sasa tumeamua sisi ni timu moja ambaye tutafanya kazi kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunasomesha watoto wenu, tunawasaidia kilimo, tunaunganisha stima, tunapanga maendeleo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Hatuna haja na biashara ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Nyinyi watu wa Budalangi, mnakubali tufanye kazi pamoja ama mnataka tuendelee tutengane? Mnasema tushirikiane pamoja? Hebu ni wale wanasema tushirikiane pamoja. Basi. Sasa wewe, Raphael, si umesikia wananchi wamesema tufanye kazi pamoja? Si ndio? Na mtamwambia anipeleke polepole. Ananisukuma huyu mtu kama wheelbarrow. Lakini sawa tu, tutamenyana na yeye. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. Rais amesema ili nchi yetu iendelee haraka, lazima tuwe kitu kimoja kama taifa. Kusiwe na ubaguzi wa kikabila, wa kidini, wa kijinsia, wa kiumri, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Rais anasema Kenya ni moja, taifa letu ni moja, sisi ni ndugu moja, bendera yetu ni moja, wimbo wa taifa ni moja, we are one country, we are one people. Na ndio umeona ameleta viongozi wengi kutoka mirengo mbalimbali, wale walikuwa pamoja na sisi wakati wa campaign, wale walikuwa na mrengo mwingine, sisi zote, we are pulling in one direction to develop our country. Je, mnaunga rais mkono katika kuunganisha Kenya hii? Mnataka umoja wa taifa? Tuwe taifa moja bila ubaguzi. Nake spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula ũweta kana kĩthito kya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kwaĩlya mĩkalĩle ya Kenya monthe. Tunataka kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya wote. Kama rais hayuko hapa, ako kwingine. Yeye anazunguka tu Kenya mzima. Na sisi Western ametupa wiki mzima. So nyinyi watu wetu wa Budalangi, ndugu yangu Wanjala, ndugu yangu Otuoma na timu ya Busia, muhakikishe huu mradi unabishana na ule wa Mwea. Mtoe mpunga wa kutosha, pesa ingie mfukoni. Ũneeninĩ wake, Minista Mũnene Musalia Mudavadi nũkathĩĩie Mũsumbĩ William Ruto kwa kũthũkũma e mũamba na ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga na ũla ũyũ ũkũkĩmelelya mata kĩvĩla kya AUC. Kuwa Raila atakuwa mkubwa wa African Union Commission. Hiyo ni roho safi ama roho gani? Roho gani? Mtu mzuri ama mbaya? Na ndio kwa sababu mimi nimeungana na tunaungana na tunataka tuungane. Mimi hata sasa huyu ndio party leader wangu. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka Kenya ishikane kabisa na tusiwe na utengamano na ukabila. Kya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ kana ene nthĩ kũtanĩa maendeeo kauntinĩ ya Masakũ, ve na vata wa atongoi onthe kũkwatana vamwe na kũvĩtya mavata ma ene nthĩ mbee wa ivathũkany'o syoo sya kĩũteti. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ MCA wa Mũtitũnĩ Johana Mũnya, ũla waelesya kana ivathũkany'o sya atongoi nĩsiendee na kũũmĩsya ene nthĩ mũno na imwe sya isio kũtiwa ĩtina ite na maendeeo. Dan. MCA wa Mũtitũnĩ Ngelani Ward Johana Mũnyao ndaneenaa vaa sokonĩ wa Kaloleni nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya wa kwĩthukĩĩsya mavata ma ene nthĩ. Nĩwaelesya kana kĩmena katĩ wa atongoi nthĩnĩ wa nyango syĩ kĩvathũkany'o nĩkw'o kũendee na ũtuma maendeeo maendeea na kwonzwa. Ndakũlya vethĩwe na wĩw'ano. Ingĩ kwĩvo, ve kũmenana kwingĩ katĩnĩ ka atongoi. Na ĩla waendie kĩtuonĩ, waendie wanyuva MCA, wathi wanyuva MP, wanyuva senator, wanyuva women rep, wanyuva ngavana, na wanyuva mũsumbĩ. Andũ asu mwatũnyuvie ithyonthe tĩmũthũkũme. Ĩla twambĩĩa ũkitana, MCA ayĩa MP, lelũ ũũ nĩ wakwa, kana kĩw'ũ kĩya ti kyaku. Eneu nake mwene nthĩ e vu, eteele we anyw'e kĩw'ũ. Inyw'ĩ mũũkũlya ona kyeekĩwa ĩ MCA, ona kana kyeekĩwa ĩ ngavana, ona kyeekĩwa nĩ MP, inyw'ĩ kĩ na thĩna kwenyu? Na yu ĩla tĩkwete ũkananĩa, yu ti w'o mũkwete kũũmĩa? We ĩvindanĩ yĩu nĩwendaa vaikethĩwe na ngusanĩsyo sya mĩlati, na elesya kana kĩla mwene nthĩ ũkwenda mũno mũno nĩ maendeeo, ĩndĩ ti ngusanĩsyo sya nũũ ũthũkũmĩte na wĩkĩĩte mĩlati yĩ kĩvathũkany'o kana kwĩyosea nguma sya maendeeo. Kwoou nyie ndienda ũkethĩa siasa isu nini nĩtaumanwa nasyo. Ketha ve vata ta mavata ala tanenganwe vaa, through nyie nai kwa ngavana, asye na taa vaa, tooka tekĩa, kana too ũnekĩie vaa, ũkakwatĩkana wa MP weekĩwa vaya, ithyonthe nithyĩ tĩmulĩkĩlwe. Tyo w'o? Kĩw'ũ aseũvya vaa ketha no ngavana kana no MP. Kwoou atongoi, nĩenda tĩtĩkĩlane kana andũ aa nĩmatũnyuvie, na kĩla mũndũ aĩle ĩtha akũnĩte mũvĩla welekele andũ aa matũnengie ivĩla. Wĩ walany'o wĩ mwanya wa kwosa mavata na kwĩthukĩĩsya mawasya ma ene nthĩ, ũla waete vamwe ene nthĩ ma Ngelani, katĩ wa isio ingĩ, na ĩtina kĩtheka kĩla kĩvanĩĩwe kũthooewa atandĩthya ma soko wa Kaloleni. Kwoou nyie nĩenda kwasya, nũndũ ngavana mwene aĩ vaa na eeneenya, nĩngũthi ovisinĩ nĩi nĩmũlilikany'e kĩĩo kĩu. Nũnaĩle ũka kũũ kyumwa, mwai mũthelu, na nũkwĩthe kũũ ĩngĩ, nũndũ nĩwatĩisye mwai ũũ ti ũkwata, na nĩenda ĩtha ndimũneeny'a nĩ kana wĩthĩe ayũka vaa e na ũsũngĩo wa kĩtheka kĩu akwete ũtwĩa, kĩtheka nĩnĩtiũie. Ketha ene me ũvoo me vaa kana tĩi namo kĩkalonĩ kĩĩ, nĩngũi nĩneene nake vatonyekana amete. Na wĩtha wĩ ũtanu mũnene ĩla ũkwĩtha ayũka kũũ mwai ũngĩ, akoka okĩte ũtwĩa nũminanie na ene kĩtheka, na kwoou we kwanza ona endaa kwĩka ground breaking, ĩla yĩtawa na azũngũ ground breaking. Endaa ũka kĩwanzanĩ, oke ĩndĩ akĩnengane kwa ene nthĩ, twambĩĩe ũsisya ũndũ kyalalwa, ũndũ kĩkwa. Isu ĩsyo ndoto syakwa, na ĩsyo mboya syakwa, na nauma vaa, kĩu nĩ kĩmwe kya syĩndũ ila kwĩtha nĩkwete. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kaloleni, kĩĩmanĩ kya Ngelani, kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ma makanisa o vamwe na asomi nĩmendeka kwĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee kũkitĩa ũtongoi yĩla moona ve na ũvalũku kwa kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte, nayo silikalĩ yĩtĩkĩla kũlũngwa. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma Doctor Joseph Nzioki, mũsomi kuma Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, aineena ĩkanisanĩ ya AIC Ĩtikonĩ ya Kalakala kavindanĩ kala ekomanĩte na athaithi ma vaa, aiweta ũtongoi wĩna kĩsomo kwa amũika nũtuma kwĩthĩwa na ũtongoi mwaĩlu mĩthenyanĩ yũkĩte. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Ĩĩ, twĩ vu mũmbũnĩ, Gaosh. Doctor Nzioki eweta ĩkanisa nĩyo wasya wa mĩtuo mĩseo kwa nthĩ, na kwoou atongoi ma ĩkanisa mayaĩlĩte kũkilya yĩla moona kwĩna ũvalũku nthĩnĩ wa ũtongoi. Ĩkanisa nĩyo the moral voice of society, na ĩkanisa nĩyo yĩsyaasya ũndũ ndunia yĩendete. Mapastor maitũ, kĩla vandũ vonthe vala maĩ, nĩmo madilĩaa na ene nthĩ, na nĩmo methĩawa me vakuvĩ na kũelewa nĩ kyaũ kĩla andũ ene nthĩ meũvĩtĩa. Kwoou, kyakwa nĩ kũkũlya atongoi ma ĩkanisa, mwĩthĩwe mwĩ ngũnũ na mũikakĩe kũneena ĩla maũndũ mũkwona maienda kũthi naĩ. Na ĩndĩ o ndikũlya ĩkanisa, nũndũ ĩkanisa nĩ sanctuary ĩla yĩetheawa kĩla mũndũ. Masisye mũno, maelekelye vinya woo katĩ ka kũea andũ ma mũika, andũ ma youth. Nũndũ nĩtũkwenda andũ ma youth mainstiliwe na good values, good morals, nũndũ nĩmo atongoi maitũ ma ũnĩ, na nĩsyo syana sitũ ila twĩkwetye nũndũ wa ũnĩ. O ĩngĩ, eweta amũika nĩmaĩlĩte kwosa yanya yoo nthĩnĩ wa ũtongoi kwa kwonany'a mĩtuo mĩseo na kwĩyĩelesya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nayo silikalĩ yĩtha yĩyũmbanĩtye kũkosoa. Ĩvinda nĩyo yĩĩ ya andũ ma mũika, na I want to issue a clarion call, kana nĩngwenda kwĩta amũika onthe vala maĩ, vava Kalakala, Masinga, Machakos County, na nthĩ yonthe ya Kenya, meyumĩlye, nũndũ ĩvinda yĩĩ amũika nĩmo aingĩ. We have more than 70% of our population is the youth, andũ ala me ĩtheo wa myaka 35. Kwoou asu nĩmo ene nthĩ nũndũ nĩmo aingĩ, na katika a democratic dispensation, we say that, you know, the majority have their way and the minority have their say. Kwoou nĩngwenda ũkũlya andũ ma mũika meyumĩlye, mavikĩe kũparticipate katika ũtongoi wa nthĩ, mavikĩe kũparticipate katika governance ya nthĩ, na maivikĩa pia kũparticipate na maũndũnĩ ma kanisa, na pia nĩtũkwenda twĩnthe na mentorship programs nĩ kenda tũendee na kũdevelop na kũcreate leaders ila tũtonya kwĩkwatya ũmũnthĩ na ũnĩ. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Reverend Samuel Mũtĩsya, na ũla nĩ mũtavany'a kĩsionĩ kĩĩ. Kĩla tũũkũlya kwa atongoi maitũ, ũndũ ũmwe nĩ wũmĩlu nthĩnĩ wa kũthũkũma mwene nthĩ, nũndũ vai nzĩa o na ĩmwe Ngai ũtonya kũathima mũndũ kana ũtonya kũathima nthĩ vate na wumĩlanu wa ũthũkũmi. Na vai nzĩa o na ĩmwe tũtonya kwĩkala na ũmaitha na syana. Na etha mwana no wavĩtya, nũkanaw'a na nzĩa ĩla yaĩlĩte, na aitawa, na aitethw'a nĩ kana wĩthĩe nĩwĩana na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ithyĩ ta atongoi nithyĩ kĩelelezo kwa syana sitũ, na kĩla kĩvo nĩtonya ũkũlya mbee ya amũika maitũ nĩ kana maũndũ ala mekwĩka o maimeka maisye wĩthĩe nĩmeeka mena kĩo kya Ngai nthĩnĩ woo. Ngalĩkonĩ ya kĩsomo, Doctor Nzioki eweta mũtalatala mweũ wa kũvathĩa ilovia imanyĩsyo nene nũtonya kũvata amanyĩw'a aingĩ mwanya wa kĩsomo ketha ndwĩkunĩkĩlwa. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ katika funding model yoo ĩla mapendekezete. Yes, yĩna syĩndũ nzeo nthĩnĩ wayo, lakini nĩtũkwenda silikalĩ ĩzingatĩe, you know, wĩse kwĩthĩa mĩtalatala ya kũfund kĩsomo nĩyeethwa yĩ mbumĩlu nĩ kenda syana sitũ ila syũka kũima university wĩse ĩthĩa iina mathĩna. Na pia silikalĩ ĩsisya mũno asyai ala avinyĩĩe, nũndũ tũyĩsĩ nĩ nzĩa syĩva na mbĩnũ syĩva ila mekũidentify mũsyai ũla mũvinyĩĩe, mũndũ akamanya akakwata funding 95%, akakwata funding 75%, akakwata funding ya 50% kana 25%. Nĩtũkwenda kwĩthwa na umĩlu na ũtheu nĩ kenda andũ ala meũdeserve maikoke ũvinyĩĩwa nomo, na ĩndĩ andũ ala mateũdeserve maisa ĩthĩa nĩmo mena access ya funding. Nĩ vata nake. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Ĩtheo, Doctor Rachel Kaki Nyamai, nĩwanengane masaa 24 kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa ũmwe wa aithi ma ngamĩla ũla ũnavithũkĩie na kũtonya mwene nthĩ ũmwe kuma wadinĩ ya Mũtha na kavyũ wa kwambĩlĩĩlya wa kyumwanĩ kĩĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo avikĩte sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Level 4 kwona mũwau ũũ kwa ĩsyĩtwa Mũliungi Nzumbi, Kaki nĩwaweta mwene ngamĩla isu nĩwĩsĩkĩe na mwĩthi wake nĩwe ũnatwaisye kĩko kĩĩ vala wenda maovisa ma ũsesei kauntinĩ ya Kitui kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kwa mĩtũkĩ na kwĩkĩa mwĩthi ũsu mbĩnĩ na aikomanw'a na mĩao. Octobius. Ĩtina wa mũndũũme ũũ wa ũkũũ wa myaka 53 kuma kĩsionĩ kya Ngaanĩ, wadi ya Mũtha, kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Ĩtheo, kaunti ya Kitui, kwĩthĩwa anatonyiwe na kavyũ nĩ mũndũ ũkwĩsilĩlw'a nĩ mũĩthi wa ngamĩle na atiwa na maũmĩsye manene, yu mũyumbe wa kĩsio kĩu, mũwandu Doctor Rachel Kaki Nyamai, nĩwanengane masaa 24 kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mwĩsilĩlw'a ũsu, ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kĩĩ kwĩ wa kwambĩlĩĩlya wa kyumwa kĩĩ na aĩa mũumbĩnĩ. Pata mmoja wetu ambaye ametoka area ya Motha, ambaye amedungwa na kisu. Na amedungwa na mtu ambaye anajulikana, ambaye ngamia zake zinajulikana. Ngamia hizo ni za mtu anajiita Kasim. Kwa hivyo, kwa sababu OCS wa Mutomo, wewe unajua Kasim, wewe unajua mtu aliyekuwa analisha hizo ngamia, na unajua ni nani aliyedunga Mister Nzumbi. Kwa hivyo leo, kabla ya siku ijaisha, tunataka kusikia huyo mtu akiwa ameshikwa. Aineena na aandĩki ma maũvoo avikĩte sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Level 4 nĩ kana kwona mũwau ũsu kwa ĩsyĩtwa Mũliungi Nzumbi, ũla ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũsu. Mũwandu Kaki aweta mwene ngamĩle isu nĩwĩsĩkĩe nĩwe ũnatwaĩĩsye kĩko kĩu kya kĩnyamũ, nĩ vala wenda maovisa ma ũsesei kaũndĩnĩ ĩsu ya Kitui matongoew'e nĩ County Commissioner Kipchumba Ruto matwaĩĩsye ũkunĩkĩli kwa mĩtũkĩ na kwĩkĩa mbĩnĩ mũĩthi ũsu wa ngamĩle akomanw'e na mĩao. Tunataka kuambia County Commissioner, mahali pale huyo Kasim ako, anafaa kutuonyesha nani alikuwa anatumia zake. Huyo mfanyikazi wa Kasim ndiye ambaye alidunga Mister Nzumbi ambaye ako hapa. Alimdunga na kisu na akaacha hiyo kisu ndani ya mwili wake. Yeye, kulingana na yeye, alikuwa ameona amemuua. Na kutoka hapo, huyu Nzumbi akijaribu kujisaidia, ndio akasikia watu hapo wanakuja, akatoroka. Huyu ni mtu anajulikana, Kasim anajulikana. Hatujui kama yeye ndio mwenye ngamia ama kuna bwenyenye mkubwa ambaye ni mkubwa wa Kasim. Ene nthĩ isionĩ kauta kaũndĩnĩ ya Kitui, na mũno ala matũĩte vakuvĩ na mũvaka wa Kitui na Tana River, o ũndũ ũmwe na kaũndĩ ya Garissa, methĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa mainyamaaw'a nĩ ngamĩle ii, o na kũvikĩĩa Akamba aingĩ makoawa vala yu Kaki wamenda andũ onthe ala mena ngamĩle syoo mũthanganĩ wa Kitui kya Ĩtheo maivetange kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nataka kuomba watu wote, hata kama mtu ni mkubwa namna gani na ako na ngamia ambazo ziko hapo, atoe hizo ngamia, kwa sababu hizo ngamia zinatuletea mambo ya insecurity katika South Kitui Game Reserve, na sana sana katika area ya Motha Ward na Kitui South na katika Kenya yote, kwa sababu hapo ndipo mahali watu wanajipanga, ndio wanajitokeza, wanaenda kupiga mali ile kubwa katika nchi ya Kenya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Maũvoo asu ma Octobius metũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka ĩngĩ na maũvoo meangĩ. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, asyai ma sukulu wa mũsingi wa Ndatani Kĩthioko Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaandamana na mavetanga syana syoo sukulunĩ ũũ maiteta nũndũ wa kwĩthĩwa sukulu ũũ ũte na kĩlasi kya JSS, ona ĩtina wa kwĩthĩwa manengetwe senta vala amanyĩw'a mambĩĩe kũthamĩĩw'a masukulunĩ angĩ. Asyai aa nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana sukulu ũũ nĩweethĩwa na kĩlasi kya JSS. Ben Mũsaũ. Asyai aya metete ona kwĩtha syana syoo ineekie mũtiani wa KPSEA vaa sukulunĩ ũyũ wa Ndatani. Oyu syana ithi nĩsyambĩĩe kũvetangwa na kũtwawa masukulunĩ angĩ, ĩtina wa sukulu ũyũ kwĩtha ũte na kĩlasi kĩĩ kya JSS. Kĩla tũũlalamĩka ta asyai, twĩasya nĩtũkwenda JSS yitũ nũndũ syana nĩsyĩkie mĩtiani na syambĩĩa kũnyaĩĩkana. Nũndũ vai mwelekeo ĩvo, na kĩsio kitũ nĩkĩkwenda kwanangĩka. That's why tũkwenda kũandamana, na nĩtwavinga sukulu ũno witũ wa Ndatani. Tũkie vaa ũmũnthĩ na nethwa na asyai vaa, nĩ kenda tũtetee haki sya syana sitũ. Syana ila syalĩthwa na kĩlasi vaa sinaendie kũndũ kũngĩ, twenda itũngwe vaa. Na mũno nĩtwenda ũmanya-ĩ, vo vala valikĩle mathĩna nĩ va? Nĩ kũla kwĩ mwalimũ-ĩ, nĩ kũla kwĩ nzama, nĩ kũla kwĩ BOM, kana nĩ kũla kwĩ selekalĩ? Twenda syana itũngwe vaa, nũndũ vai vandũ vatonya ũndimandĩwa syana. Kĩlasi kya registiwe na kyasonga mbee, vaitonya ĩtewa syana ingĩ mbingĩ ite nzĩa na asyai vaa. Asyai maĩle ũnewa kĩlasi na syana ila syoo. Kwoou kaviteli ĩla ĩtũmawa nĩ silikalĩ vaa ya grade 7, twenda ũmanya ĩendie va, ethwa kĩlasi kĩnyakiw'e. Asyai aya nĩmavetanga syana syoo sukulunĩ ũyũ, kũu mayenda ũelesyo wa nĩkĩ sukulu ũũ ũte na kĩlasi kya JSS, o na ĩtina wa kwĩtha ũnaĩ mũandĩkĩthye na makanengwa kĩtuo, ĩndĩ amanyĩw'a mambĩĩa kũthamĩĩw'a kũngĩ. Na tũnenengetwe kĩlasi kya JSS, twĩ na center, na from there twĩ na JSS. Kĩla tũkwenda, twenda JSS, sukulu witũ wende. Wĩthĩiwe vo, twĩkilye twĩte kĩlasi, twĩo twenda syana 45. Na syana sitũ tũnanengetwe center, syekĩa mũtiani vaa. KPSEA yĩkĩiwe vaa, na from there twĩwa syana 45. Na syana sitũ syonthe syĩ vaa. Serikali natũnengete center, syana sitũ syonthe ila syĩ mĩsyĩ sisyoke vaa sukulu, nĩ kenda sukulu witũ wa PP1 wĩthwe na syana, nĩkwĩthwa ve na thĩna. Syana isu syĩthi kĩlomita 7 kuma vaa sukulu. Ala mekwenda kũnjoini sukulu ila ingĩ syĩ vakuvĩ. Na vaitonyeka ithyĩ twĩ na thĩna ta asyai. Tũitonya kũĩva kũtw'ĩka twĩ na sukulu ingĩ, sukulu itũ ĩ vaa Ndatanĩ, kwoou twenda kũ demand kĩlasi kya JSS. Na syana sitũ ila syĩ within, ila nĩsyaĩle kwĩthwa syĩ sya PP1, syũka vaa nũndũ sukulu ĩ na thĩna. Nĩsyũkĩa nũndũ syana ila ingĩ nene syonthe nĩsyumĩtw'e vaa sukulu. Na tũyĩthukĩĩw'a ta asyai, na syana sitũ iinewa haki ta syana ila ingĩ sya Kenya. Syana sya Kenya syonthe tũnewa haki isu. Na nĩtwoosa syana sii nĩmauma petanga syana vaa, na twasya, o ĩla haki yaitũ yĩtũngĩĩwa, nĩw'o twĩtũnga syana vaa. Aya nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kũlikĩlĩĩla ũndũ ũyũ na kũĩkĩĩthya sukulu ũyũ nĩweetha na kĩlasi kĩĩ kya JSS. Ovisinĩ wa kĩsomo, kĩthyoko, na administration, andũ asu onthe keka nĩmatonyeka na makeka nesa, syana sitũ isyoka vaa ikasomea vaa. Kwoou, mũnene wa kĩsomo kĩthyoko na mũnene wa masomo Masinga, ripoti ĩno nĩtwĩkũĩa na nĩtwĩkũlya silikalĩ ĩtwĩke nesa kĩla kyaĩlĩte, o ta syana ila ingĩ, ta ndũa ila ingĩ sya Kenya, nĩ kenda twĩthe twĩ vala vaĩle. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwa asyai ala syana syoo ite kũthi sukulu kana nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya ma kĩ-mĩao kwa kwĩthĩwa nĩ aki sya syana isu kũkwata kĩsomo na kwĩanĩsya mũvango wa silikalĩ wa kana kĩla mũmanyĩw'a aĩlĩte kũthi sukulu kana 100% transition. Kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge nĩwaweta nĩmekwĩthĩwa maitwaĩĩsya mĩsako mĩvyũ mĩsyĩnĩ na kũmanya asyai ala matatwaĩte amanyĩw'a moo sukulu. Boniface. Kivũ Francis Mũlinge elesya kana ve amanyĩw'a maendee na ũtembea mĩsyĩnĩ na angĩ mailye mana matanalika masukulu. Eathana kana nũkũkwatĩana na maovisa onthe ngalĩkonĩ ya silikalĩ na ũsesei wa ndũanĩ, no kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala me mĩsyĩnĩ nĩmasyoka masukulunĩ na asyai moo kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Nĩasya nĩ twĩ na mũvango wa serikali wa kũtwaa syana syonthe sukulu wĩ vo, lakini nĩ understand kana kwĩ syana bado asyai matanesa itwaa sukulu. Na ĩtwĩtha tũitembelea mĩsyĩ kĩla mũthenya nĩ kenda tũmanye syana ila itanai sukulu siemie ũthi sukulu nĩkĩ, nũndũ kĩsomo nĩ kya lasima. Kwoou takwata syana imwe itanai sukulu, asyai nĩmo tũũvambanaa mo. Syana syoo ina thĩna ĩtũtwaa sukulu, lakini nake mũsyai nũkũkoma nthĩnĩ, nũndũ vai kĩndũ kĩngĩ mũsyai ũtonya ũnenga kana ũmũnthĩ eka kĩsomo. Ũũ aweta ũtonya ĩthĩwa wĩ mũisyo mũnene ethĩwa amanyĩw'a mailika masukulunĩ nĩmatonya ũkwatana na mĩtuo ĩte myaĩlu ta ũng'ei ũla waweta ta ũendee na kwongeleka na kũothothea mũno syĩko mbingĩ sya ũvũngũlũ wa mũuo isionĩ sya Matũngũlũ na mũno mũno Tala. Ĩĩ, nĩenda ũweta kana yu syana syaema ũthi sukulu, nĩasya nilikaa itindonĩ nthũku sya ũya mĩkũka, kũya, o na kũthi kũua syang'aa isu. Kwoou nĩkyo kĩtumi ngwenda ũnenga asyai warning kana tienda kana kate sukulu, nĩ kenda wĩthĩe nĩta control syana sitũ. Nĩasya, o kyumwa kĩthelu, nĩtũneethĩiwe na incident ĩnaĩ o vaa Tala, along Tala Thika Road, o vaa mũsyĩnĩ wa Tala. Kwĩ na ing'ei syĩ na ĩvuti, na nĩnatembeleie M-Pesa ĩmwe vaa Tala, na nengĩ nĩtĩatĩanĩaa mo, nũndũ aingĩ moo nĩtũmesĩ, Na ala athũku nĩtũmesĩ na alekye na me kũu, na nĩtũmesĩ. So methe mesĩ kana nĩtwosie atũa yu na police, na twĩthũkũma kwa vakuvĩ ũtukũ na mũthenya, nĩ kenda andũ ma biashara matonya kũkũna biashara syoo na mũuo. O ĩngĩ nũmya ũkany'o kwĩ ala methĩĩtwe maithoosya ũtwi wa nzovi mbatane na ila syĩendee na kũtũnga isio mbingĩ na ĩtina, na ĩngĩ amanyĩw'a ma masukulu kũlika mĩtuonĩ ta ĩno. Aiweta kana ala masyokete mĩtuonĩ ya ũui wa nzovi ta kyang'aa nĩmeũsewa matambya metu. Twĩ na ũthoosya wa mbũkĩ, mbũkĩ ii nthũku. Nĩasya yu tũũneena, ũkĩ wingĩvie mũno, mĩthemba mingĩ. Ũkĩona andũ meũnyw'a, angĩ makaa metho, nĩasya andũ no maneew'ĩa kũndũ andũ mananyw'a ũkĩ, maa metho, angĩ makw'a. Na vaa mũsyĩnĩ wa Tala kĩu tũyĩtĩkĩla. Kwoou vaketha ve andũ meũkũna biashara syoo kĩmũthũku, methe mesĩ twĩ namo kuma yu. Na kyang'aa, kũla kũũtewa kyang'aa, kũla kĩkũua, nĩasya Ngomeni, nĩ na ripoti ya kana nĩmambĩĩe kũua kyang'aa, na tĩnaĩ tĩnamina kĩndũ kĩu. Kwoou ala mekũua, tamethĩa mũthenya wa ũtukũ, nĩ vandũ voo, nũndũ mĩao no nginya yĩatĩĩwe. Tũyenda syĩndũ nthũku kĩsionĩ kitũ. Twĩenda kĩla mũndũ anewe mwanya wa kwĩka kĩla kyaĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũtalatala wa kũkwata aki Mombasa wĩwetekana ta ũkunĩkĩte ĩtina wa mawakili ana na mũtetheesya wa maũndũ ma mĩao ũmwe kwĩthĩwa mavutiwe ĩkundinĩ ĩte ya kĩsilikalĩ ya Kituo cha Sheria. Amwe ma Akenya ngalĩko ĩsu nĩmaendie maovisinĩ ma ĩkundi yĩĩ mena ũthatu mũnene kũmanya nĩkĩ mawakili aa mavutiwe na makoani ala mekwatĩlĩĩle malea kũnewa mawakili angĩ, ĩndĩ kũtiwa mateũthĩnĩkĩwa. Angela. Maineenea nza ovisi ũũ wa Kituo cha Sheria vaa kauntinĩ ya Mombasa, ene nthĩ ana ala meũna ũthatu nĩmaweta kana kũũngamwa kwa mawakili aa kĩsesenĩ kĩĩ nĩkũtonya ũtuma amwe ma ene nthĩ malea kũkwata aki. Maweta kana kwa kĩlungu kya myei 6 mbĩtu kĩnaĩ kĩanĩu kũeleswa kĩĩ kyendee. Kama Kituo cha Sheria kumekuwa na tatizo na wangependa either kufuta ama kuondoa, sisi hatuna uwezo wa kuwaambia ni nani ambaye atakuwa mwajiri ama si mwajiri, lakini muda wa miezi 6 ulikuwa mwafaka kabisa, wapatie wale mawakili notice na waambie kuanzia sasa msichukue kesi mpya ama msifanye hivi ama anzeni kutransit clients to wakili huyu na mwingine. Lakini saa hizi hata hatuna idea who is supposed to do what. Tumechanganyikiwa. Mimi nimekuja hapa na kesi, nilikuwa na kesi na Adika ndio alikuwa na hiyo kesi yangu, amenisaidia mahali pakubwa, ndio nimekuja nikaambiwa wanafutwa kazi. Ndio nilikuwa nataka kujua, na next week tayari nina kesi. Yaani yeye ndio alikuwa anasimamia hiyo kesi. Na kulingana na mimi mwenyewe, sina uwezo wa kutafuta wakili mwingine. Sina uwezo wa kutafuta wakili mwingine nikamlipa, manake yeye alikuwa anatusaidia, manake aliona labda tumenyanyaswa mahali na akaingilia kati mahali pale na akatusaidia mpaka mahali niko. Nilikuwa nimekuja niongee naye kuhusiana na hiyo kesi ili next week tuwe kotini. Nĩmaelesya kana aingĩ ma ene nthĩ na ala makoani moo maũngamĩtwe nĩ mawakili aa mayĩ na ũkwati mwĩanu wa kũĩvĩa mawakili, nĩkwĩthĩwa nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kya kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmanatetheeasw'a nĩ mawakili aa mavikĩie kũũngamw'a wĩa. Na niko na kesi Law Court Shanzu, na katika ile kesi ambazo niko nayo pale ni kesi ambazo zina involve wakubwa, kiasi ya kwamba katika zile kesi ambazo tunapigana nazo tumewekwa pale ndani na tuko na faili kama sita ambazo ziko hapo, ambazo zinaangalia mawakili hawa wa Kituo cha Sheria. Na katika zile kesi zilikuwa ngumu kiasi ya kwamba si wenyewe hatungeweza, maana hatuna pesa, hatuna mtu ambaye anaweza kutusimamia. Lakini wakati tulipokuja kwa hii kituo ya sheria, tulipata kuona kwamba utekelezaji unakuwa wa haki, kwa sababu hawa mawakili wamekuwa wamejitolea bila ya kusukumwa wala kulazimishwa. Sina habari ya kwamba kesi itasikizwa ama haitasikizwa. Jana nimewaandikia barua, bado hawajanijibu. Nina matumaini ya kwamba watanijibu na watachukua hatua. Kile tunachoomba ni kitu kimoja. Hata kama wana matatizo yao ya ndani, sisi hiyo si shida yetu. Kile kiko ni kwamba kama nyinyi ni watu wa utekelezaji wa sheria, hamwezi kukimbia kuita mtu atekeleze sheria na nyinyi wenyewe ile sheria hamuitekelezi. Lakini Coast Region nzima tuna matatizo na hatuwezi kufutiwa mawakili kwa mara moja wote, hata kama walifanya makosa gani. Tungeitwa kwanza tushauriwe na tuelezewe. Kila kitu kinahitaji nafasi ya kupewa mazungumzo na tuelewane. Nĩmakũweta kana nĩmaendee nĩmaĩlĩte ĩthĩwa manengiwe notice na faili syoo kũnenganwe kwĩ mawakili angĩ nĩ kana makoani moo mavikĩĩe kũũngamĩwa, vala aingĩ malalamĩkĩa kana kyumwanĩ kyũkĩte makoani moo makeethukĩĩw'a na yu mayĩsĩ ũndũ makũvikĩĩa kũtetheka. So sisi tulikuwa tunaomba at least wale mawakili waregeshwe, wakuje wa hand over faili zetu kwa mawakili wengine. And we are supposed to be told the truth. Nafikiri there are donors who finance this kituo cha sheria. Hata hao itabidi tuwaandikie emails, tuwaambie ukweli what is happening on the ground. Things are not supposed to be run like this. This is not la marketplace, mahali watu wanauza tomato. Hii ni kituo cha sheria, hii inatetea haki za binadamu, inatetea wanyonge. Sasa hawa wanyonge wataenda wapi? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũvanda mĩtĩ na kũmĩsũvĩa kwĩsĩla walany'o wa Adopt a Tree nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Ũu waneenwa nĩ atongoi kĩvathũkany'o ala matwaĩsye ĩseso ya ũvanda mĩtĩ maovisinĩ ma Kivu sokonĩ wa Masinga ũtongoinĩ wa DCC wa Masinga Richard Ogwoka. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, mĩtĩ 1000 nĩyavandwa kwĩsĩla ngwatanĩo ya silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti ya Masakũ. Na ndienda kwasya na kũthuthya kĩla mũndũ nĩ kana mĩtĩ ndyaĩlĩte kũvandwa ĩvinda ya mbua yo yoka. Kwoou initiative ĩno nĩ ya kũsisya ũndũ tũũseũvya mawĩthyũlũlũko maitũ, na nĩkũlya na ndithuthya kĩla mũndũ ai aka adopt mũtĩ ũmwe. Kwoou no tĩmĩte initiative ya one, adopt a tree, kenda tyaĩlye mawĩthyũlũlũko maitũ. Initiative ĩĩ ya kũ adopt a tree tĩmĩka kũu Masinga sub-county, kĩla vandũ vonthe vena permanent source of water na idle land, nĩtwĩtha tĩkwatĩana na national government na community, tĩendee kũ source more trees kuma kũla kwĩ kaunti ya Masakũ. Kile ningehimiza watu wa Masinga, kupanda miti ni jambo moja na kuitunza ni jambo lingine. Tafadhali tusaidiane. Tukipanda hii miti, tuhakikishe tumeitunza, maana hakuna maana ya tukusanyike hapa, tupande miti 1000, and at the end of the day, upate hata hakuna mtu umesurvive. Hakuna maana ya kujichosha bure. Kwa hivyo, tafadhali, tuangalie, maana ukitembea tembea hapa, unapata kuna wale watu hawawezi tunza mifugo yao, wanaachilia tu mifugo inazurura ovyo ovyo. Na kama vile nimesema, tafadhali, kwa kila jambo ndio kuweze kuwa na matokeo ama good results, lazima kuna kujituma, lazima kuna kujitolea. Tujitolee, tunyunyizie hii miti maji, na ukiona, hata ukipita pale, ukiona labda mbuzi ama ng'ombe, jitume mwenyewe, ukuje, ujue huyo ng'ombe ni wa nani, na uambie chief. What is important to us now is making sure that whatever we plant, the trees we plant here today, is sustained. We have always said we come from where we plant trees. We have in our places we plant trees every day because rain is always in the evening. It is always there. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwamwona aũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea kwa onthe ala matetheesya kwaĩlya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.